Mga idol na sobra sa atong isda karong adlaw mga idol ha, kay atong display karong adlaw mga idol pirmi gyud hurot mga idol diri sa Ilaya Patima mga idol. Atong ipakita mga idol ha atong sobra sa isda nga atong sudanon karong gabi mga idol. Kita min isda mga idol diri sa Ilaya Patima mga idol, walay bahaw mga idol tungod taga gabi gyud mahurot mga idol ha, mao nang nakadaghan atong mga customer mga idol. Nasawod yun nato gikan sa Kansuhay ug Angilan ug Bangwalog mga idol anibungan diri na magpalitan sa Ilaya Patima mga idol. Tanawa mga idol ang sobra mga idol, labas yun tanan mga idol. Di gud kakaingon mga idol, isa ka bug tilapia mga idol, nay mangko, nay bangsi, nay karabalyas mga idol. Oh mga idol, mo ni tindira mga idol. Si Elizabeth mga idol. Mao na nagpamatuod mga idol nga atong isda pirmi gyud labas mga idol kay taga-adlaw mahurot man mga idol. Kay insakto ang atong pag-display mga idol, wala ihumol og ice mga idol. Tungod kay labas ug labas yun sila mga idol. Ato yung gidungjang sa butanganan mga idol ha. Mao na nagpamatuod og insakto sa pag-display sa mga isda mga idol. Taas ug kaala mga idol. Safety imong pagkaon tungod kay limpyo ug limpyo ang atong pag-display sa isda mga idol ha. Mao na inantigo mga idol, asam nang labas ug hugaw ug pagka-display mga isda. Ipanglangaw mga idol ang ato wala gyud mga idol ha. Tanawa mga idol, usbon ko labas gyud mga idol. Mao gyud na sobra mga idol ha. Limpyo ang atong isda mga idol, mong daghang mo palit mga idol. Ayaw lang mo pakaikog sa pagduol diri sa Ilaya Patima mga idol. Way laing nag-display isda diri at bang Ilay mga idol. Way laing pinakadakong tindahan diha sa Ilaya Patima paingon sa Mahayag ug Angilan. Salamat sa pagtanaw ug maayong gabi kanatong tanan.